Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr. Merheba, şarê ma, miletê ma. Mileta kihon, qedîm, erebkî von qedîm, yanî kihon, mileta verîn, zono verîn, kulturo verîn, tarîxo verîn, zono kuek, merheba. Şarê ma, ewro 31 Mart a, yan zî ku 31 Adar, yan zî ki Awdar a. No welat id yo weçîneyîş ame hona reyna zî vîyert ra, ma tede ca niguret. Sebebê nî çi yo? Ma qey xwu nipersê? Şima peynî mi vînên, logo û pankartê Deza Par esta. Partîyê ma 6-7 serrî ya. Hetonî ke sinîk partîyê ma nîya ru, dîrê heb û weçîneyîş amê vîyert ra şî, ma yo tek weçîneyîşê neşkê ca bigîrê. Ma beşkên sey şar weçîneyîşon de ca biguretên, ma ga vacîrên. Ma dekotî weçîneyîş, ma namzed yon zî ki azay xwu zî nîşon dey, mapus xwu nîşon dey, la lakîn şar ma paşt ma nida, ma ga bivatên, kêmonê ma esta, ma rind nixêftîyê, ma kêm xêftîyê, ma tom nixêftîyê. En kê ma enê dî. Ama çi heyf a, çi heyf o kî ma partîyê ma 6-7 serr id neşkey xwu biyarî pîyeser, xwu ma vajî kî teşkîlatik dekur weçîneyîş, şar ma zî şuerû rey bidi na partî, rey bid namzeton na partî, rey bid azayonê na partî. Ni semeda ez çoy tawanbar nîyo zî ki sucdar nikna. Ez sifte xwu, sifte dêrzîn kuna xwu, bacê gueçîn kuna şarê bîn, eyûn bînon. Ina kêmonê ma pîrûn pîya ya, ina kêmonê min a zî, ina eybê ma wo. Eger yo dawê şima esta, eger şima von yo zon ma est, zon ma zî bayraxê ma ya. Eger şima von yo welat ma esto, welat şima xwu vîra mekên, zon şima wo, zazon êr xeyrî zonê yin çîkê yin nimendo. Êng nera pê zî inê çî mekên, temaşe mekên, ona bes ana belangazê ma, ina bêvengê ma. Şar weçîneyîş dekotu di abo tira ser kotu, inê kuçon Anqere ra her ca anîk tomofîl anîk qorna cenên. Hew zaferê xwu, serkotiş xwu bimbarek kên, şên kên. Ma se kên? Ma televîzyonê de kom qezenc kerd, ma eyn sîyer kên. Eyb a, hin bes o. Hin bes, heqeten hin bes, eyb. Ey însanê ma yê ki partîyê ma ki ca guret û neşkê wezîfeyê xwu biyar ca, ez yên têna sucdar nikna, ma pîr û pîya sucdar nîgurîyê. Ma paşt nida partîyê xwu. Ma madî, manevî îmkan partîyê xwu û her nivcê. Ma virar nişî dawê xwu ra. Ma sê însanê dawa nî kar guri nikerd. Ma sifte va ez, cuwa pê va milet. Sifte ma va mi, cuwa pê ma va zonê mi. Inê qede niben. Inê qede niben, eşkera wo. Şar yen bajaro ma d von Zaza bira, ama Zaza bira ra têna rey wazen. Têna desirmaye wazen. Xêcî nî Zazayê ço qebul niken. Ine eyb nû, hin bes nû. Eger şima von bes e, bêrên partîyê ma newi ra kongre xo ya newi vîyarney ra û moya veriz kongre esta. Bêrên sifte bibên aza endam ina partî. Madî manevî çi îmkan şima êst akên, sifrê xo akên partîyê xo. Zerrê xo akên, hera kên partîyê xo. Çimon xo akên, bonê diyar dumarê xo. Ini zono ku ma qise kên ewro, ini zon bi henzaron ser ra est û kuek yo zon o. Ewro bîweher o, haw her roj helyeno. El wicdan, ini bes nîyo. Hin heton çi wext ma embazêk nî kar guroy de ca gên, xebat gên, ma eynî sêr kên û temaşe kên, ma von wa ey ser kur. Ma von partî esta wa têne ey kar bikir, guri bikir. Heton çi wext ma ona temaşe kên? Bêrên temaşe mekên, partîyê xwu aza bî. Kıymetli takipçilerim, sevgili halkımız ve diğer bütün halklar, çağrı yapıyoruz. Bakınız, bizim 6-7 yıldır kurulmuş bir siyasi partimiz var. Zazaların dil, kimlik mücadelesini veren bir parti var. Bu amaçla kurulan bir parti var. Ama bu partide öncelikle yer alanların eksikleri bir yana, onu çok tartıştık. Yetmezlikleri bir yana, onu çok tartıştık. Eğer bugün ve bugün yapılan seçimde, geçmişte geçirdiğimiz seçimlerde bu parti seçimlere katılmayı hak etmediyse, örgütlenmediyse, önce bu partide sorumluluk alanların sorumluluğu elbette vardır. Onun öz eleştirisini vermek lazım. Onun eleştirisini de yapalım. Ama bizlerin de her birimizin de sorumluluğu vardır. Biz hep iğneyi de kendimize değil, hep karşıdakine batırıyoruz. Bu böyle değildir. Evet, bir partidir kurulmuş ama bu partiye sahip çıkmak, bu partide yer alan kadroyu çalıştırmak, onlara destek olmakla ancak mümkündür. Gelin, partinize üye olun, destek olun. Bulunduğunuz her alanda partinizin propagandasını yapın, üye kazandırın. Bir sonraki seçimlerde hiç olmasa 41 ilde bir an önce örgütlenelim ve bir dahaki seçimlere katılalım. Seçime katılarak bari yarışarak kaybedelim. Bari diyelim ki biz elimizden geldiğini yaptık. Biz üye kazandırdık. Biz 41 ilde örgütlendik. Mahalli seçimler geldi, adaylarımızı gösterdik. Genel seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız, milletvekili adaylarımızı gösterdik. Halkımızın teveccühü budur. Biz demek ki tam olarak halkımıza inemedik. Tam olarak halkımızı ikna edememişiz. Bu duyarlılığı yeteri kadar demek ki yaratmamışız ki halk bize oy vermemiş. Bari boyumuzun ölçüsünü almış olurduk. Ama biz bunu yapmak yerine, örgütlemek yerine hep böyle orada burada ben işte Kürt değilim, Türk değilim ya da şu değilim, bu değilim, dilim eriyor. UNESCO şöyle demiş, falan bilim adamı böyle demiş, falan tarihçi şöyle demiş. Tespitler yaparak bir yere varamayız. Bu tespitlerin gereklerini yerine getirmemiz şarttır. Yazık. Bizim Zaza halkı olarak tek bir bayrağımız kalmış elimizde. O da dilimizdir. Tek bir vatanımız vardır. O da dilimizdir. Bu dil elden giderse senin ne bayrağın ne de ülken kalır. Lütfen gelin bu çağrıya uyun. Bir an önce kongresi bitirmiş, önümüzdeki 5-6 ayda yeni kongreye gidecek olan, olası kongreye gidecek olan partimize üye olun, destek olun, destek olun, sahip çıkın. Şunu unutmayın, partiye sahip çıkmak kendinize sahip çıkmaktır. Kimliğinize sahip çıkmaktır, dilinize sahip çıkmaktır, bayrağınıza sahip çıkmaktır, ülkenize sahip çıkmaktır. Saygılar, hürmetler, hepinizi selamlıyorum.